Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе чи лезги савадлу инсанрин чӀехи сувар я. Къе Кьасумхуьрел Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин дараматда кӀуьд лагьай сеферда лезги чӀалан месэлайриз талукьарна чӀалан тежрибадин илимдин конференция кьиле физва. Чна малумарайвал, сятдин 12-даз и мярекат башламиш жеда ва и мярекатдин вилик чи яратмишзавай инсанар, муаллимар, школьникар, алимар патарилай къвезва, абур чна гуьзлемишзава. Квез аквазвайвал, исятда чи культурадин дараматдик инсанар агатзава, абур чкадал тешкилнавай стендрихъ галаз, выставкайрихъ галаз ва ктабрин экспонатрихъ галаз танишзава. Чна куьнни клубдин дараматдин къене физвай гьерекатрихъ галаз чи ватанэгьлияр, чи миллетдин дамахар тир инсанрихъ галаз чна куьн танишарда ва абурувай жузунар ийида. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун дараматдин фойедиз атанва, ина чи конференциядин тамашачияр, конференциядин иштиракчияр атанва, ина тешкилнавай стендрихъ галаз таниш жезва. Чна куьнни а стендрихъ галаз са жуьре танишрин. Исятда чаз аквазва инал художественный школадин ва хъенчӀин къапарин яратмишунарни чаз аквазва. Чи агьалийри, чи мярекатдин мугьманри абурухъ галаз таниш жезва, рикӀел хкизва ва чпин гьиссерикай лугьузва. Чи лезги яратмишунрин са жуьре выставкаяр авазва, абурун гзаф пай Куьредин ярар культурадин центрдин чапханадин ктабарни язва, чи лезги газетдин эхиримжи нумрани аквазва, ана чи къенин конференциядиз талукьарнавай Куругъли Ферзалиеван еке макъалани авазва. Эхиримжи вахтунда конференциядин вилик чи райондин школайра, аялрин бахчайра и чӀалан месэлайриз талукьарна гзаф ихьтин мярекатар кьиле фена. Дворецдин фойедиз инсанар къвезва, абурун арада чаз чидай ксарни ава, тийижир ксарни авазва, чи яратмишзавай инсанар квез аквазва: Абидин Камилов, Абдул Ашурагъаев, Вадим Жамалдинов, муаллимар, чи тӀвар-ван авай. Чаз аквазва, абуру девирдин истемишунарни кьиле тухузва, маскайрин режимдални амал ийизвайди аквазва. Гьелбетда, има чи вахтунин тӀалабун я, гьадални амал авуна кӀанзава. Лезги чӀалаз эхир вахтунда гзаф фикир гузва, особенно и районда. Им зурба кӀвалах я, маса районрани хьанайтӀа хъсан тир. Лезги чӀал хвена кӀанда, лезги чӀал лап девлетлу авуна кӀанда, лезги чӀалаз фикир гана кӀанда гзаф. Гьуьрметлу тамашачияр, чун чи райондин муаллимрихъ галаз таниш жезва, заз чиз, абуруни гзаф кӀвалах тухвана и чӀал хуьн патал эхиримжи вахтара, иллаки, заз чиз, абуру чпин фикирар къенин мярекатдикай, санлай къачурла чӀалан авай гьалдикай чпин фикирар лугьуда. ЧӀал чи дидедин некӀедик кваз, чи тӀебиатди чун вердишарнавайвал, чаз тарсар гузвай ингье муаллимар ава. Чи район вуч лезги район я. Регьберни чи райондин вуч гзаф гьа и кӀвалахдал машгъул я, вилик тухуз алахънавайди лезги чӀал. ГьакӀ хьайила чна къе дамахни ийизва, виридаз мубаракна хьуй и сувар. ЧӀалан устӀарар, чӀалан устадар лезгийриз гзаф авайди я. Ну, исятда икӀ аваз чи жегьилар патарал ала, ина зи хтуларни вири Питерда ава. За аялриз лугьузвайди, килигай, рахадайла аялрихъ галаз, кӀвале обязательно рахана кӀанда лезги чӀалалди, чӀал квахь тийидайвал. ЧӀал квахьайла инсан вуч квахьна лагьай гаф я. Квез и сувар мубарак хьурай виридаз, куь рикӀиз регьят кӀвалахар хьурай. Чи чӀал гьамишанди развивать жезвай шей я ман. Ну, ятӀани чи чӀал яз амукьрай, лезги чӀал яз амукьрай. Сагъ хьуй куьн. Бут-Къазмайрин юкьван мектебдин муаллим, Урусатдин зарийрин союздин член. ЧӀал руьгьдин игьтияжар тамамарзавай алат я. ЧӀал миллетдин меденивилин дережа къалурзавай шей я. ЧӀал халкьдин руьгьдин девлет я. Урусрин чӀехи гьикаятчи Константин Паустовскийди лагьанай вичин девирда: чӀал руьгьдин девлет я, адав бейтерефвилелди эгечӀзавай кас вагьши я. Адан бейтерефвал неинки са чӀалал гьалтайла я, ва гьакӀни халкьдин медениятдивни бейтерефвилелди эгечӀун я. ЧӀал дидедин некӀедихъ галаз чна кьабулзавай руьгьдин ем я. ЧӀал дидедин руьгьдин дуьа я. ЧӀал амай кьван халкь ама, чӀал амукь тавурла халкьни амач. Гьелбетда, алай вахтунда чи чӀал пара хирде хьанва, чаз чи чӀалан къадир амач, чун чи чӀалав къадирсузвилелди эгечӀзава. Гьа и кӀвалахар эгер и жуьре давам хьайитӀа, чӀал чи квахьда, чи миллетни квахьда. Гьелбетда, им гьайиф тир кӀвалах я, я къвезвай несилди чаз и кӀвалах багъишдач, чаз лянетда. Чаз чна вирида чи чӀал хуьн. КӀвале, къеце, гьар са чкада. ЧӀал чи руьгьдин пайдах я. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чи фойе, чи культурадин имарат инсанрай цӀузва, чаз инсанар аквазва, чи яр-дуст, чи еке зурба муаллим, эхиримжи вахтунда Лезги газетдин чинриз мукьвал-мукьвал вичин макъалаяр акъатзавай Дагъустандин Абдул Ашурагъаевни и конференциядиз атанва. Хив райондин Фиригърин школадин дидед чӀалан муаллим я. Заз мукьва я, гьелбетда, сад лагьайди чӀал ва чи кхьинар. Алай къенин, алай девирдин исятда конференция кьиле тухузвай я, гьелбетда, чӀалакай санлай къачур вахтунда. Амма кьилди къачуртӀа, ам язва чи кхьинрикай, графикадикай. Ну, чаз хъсандиз чизва, Усларилай башламишна Къазанфарбег. Эхир хьи, са кӀвалахалди ихьтин чи азбука арадиз гъанвай лезги чӀалан инсанрилай башламиш хьанвай чи кхьинрин чӀала еке тир чка кьазва, еке тир девир кьазва. ГьакӀ хьайи вахтунда чна къе школадани ишлемиш ийизва алай вахтунда ва гьабурузни чирзава, гьабур гележегда давамар хъувун паталди чӀалан месэлаяр ва адан къайдаяр зегьмет чӀугвазва чна. Чи райондин родителрин советдин председатель Эльза Рустамова чаз исятда чи патав атанва. Чна къенин конференциядикай вичин фикир лугьун тӀалабзава. Вири лезги диде-бубайри чпин веледриз лезги чӀал чирай сифтени-сифте. Амай кӀвалахар ахпа гьадахъ вири галайди я, тарихни галайди я, адетарни галайди я, вири галайди я. Заз гьа тӀалабун ава сифтени-сифте виридавай. И зегьметар вири чна къачузвайди я чӀал хуьн паталди. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, Дашдемир Шерифалиев Ахцегьай атанва, адан къвалав чаз аквазва Лезги газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимов, Ахцегьай атанва Сулейман Ахцегьви, ихьтин тӀвар алаз чи литературада машгьур жегьил яратмишзавай кас я. Гьелбетда, и ксаривай къе хабардар кьуна жедач, гьабуру чаз чпин фикирар чӀалан месэлада ва санлай къачурла, чи лезги миллетдикайни за чиз лугьуда. Къе гьана и медениятдин дараматдин майдандал лап зурба мярекат кьиле физва чи лезги чӀалаз, дидед чӀалаз талукь. И райондин регьбер Нариман Шамсудиновича гзаф къуьн кутазва ихьтин мярекатрик, герек чи лезги хцивал и уьлкведа, чи гзаф миллетарни, гзаф халкьар авай уьлкведа гьелбетда квахь тавун патал. Дерин диб авай ва леки тӀвар алай лекьрез ухшамиш ва лекьрен тӀвар эцигнавай халкь гьелбетда и уьлкведа викӀегь хьана кӀанда, чи чӀехи жезвай аялар, рухваяр, жегьилар, абур чна дуьз гелера ва дуьз жергейра аваз абур чна чӀехи авуна кӀанда, абуруз дуьз рехъ къалурна кӀанда ва ихьтин мярекатар гьа инсанриз, зун инанмиш я, экуь нурлу гъед жеда, герек гьабур чпин гимияр, гьабурун луьтквеяр, гьабурун къвезвай гьи чи дуьньядин гьуьле дуьз къерехрихъ галкӀирвал ва гьабур гьамиша лезги лагьай тӀвар вине кьуна ва гьам и дамахдал пайдах хьиз кьуна къекъведайвал. Сагърай. За вуч лугьун, им лап зурба кӀвалах я чна ийизвайзи. Чаз къуватар гурай. Кьил кутунвайбур, иштиракчияр, тешкилатчияр, вирида мубарак хьуй и сувар. Им вири халкьдин сувар я. Алай вахтунда за жи халкь кьве патал пай хьана, икӀ инани, анани цӀразва чӀал, халкьни цӀразва. ЧӀал ава, халкь ава, чӀал авач, халкь авач. Эвелимжи заз и мумкинвиликай менфят къачуна, вири диде-бубайрихъ элкъвена лугьуз кӀанзава, чӀал хуьз вич хизан я. Эгер кӀвале диде-буба лезги чӀалал рахун тавуртӀа, аялдиз эгер вичин столдал лезги журнал, газет алаз акун тавуртӀа, эгер адаз япариз ван тахьайтӀа, лезги шиирзин, лезги мани-макьамзин, адаз хуш жезвач. Жезвач, даже дидейри аялриз даже няхъ гузмач, лайлай кӀанзмач. КьепӀина ацукьна, адаз михьи урус манияр лугьузва. Гьа аялдиз акъатзавайни урус чӀал жезва. Урус чӀал халкьдин аразин чӀал я, жи государственный чӀал я. Ам чир хьун, конечно, хъсан я. Но урус чӀал чин тийиз кас саки амач. Квахьзава лезги чӀал. ГьакӀ хьайила лезги чӀал квахьуртӀа, чна вуч жаваб гузва къвезвай несилриз? ГьакӀ хьайила агъзур йисаралди хвена кӀвачел акьайла квадар авун дуьз жезва. ГьакӀ хьайила за мад сефер диде-бубайрихъ элкъвена лугьузва, чан родителар, аялриз чӀал чирай. КӀвале чӀалал рахана кӀанзава. Ахцегь райондин культурадин управленидин начальник Къисер Гъаниевадихъ галаз чаз малум хьайивал, ам чи машгьур Гъаниеврин сихилдай. Чна адавай тӀалабда лугьун, Ахцегьай гьикьван ксар атанатӀа, вужар атанатӀа ва санлай къачурла и чӀалан месэлаяр Ахцегь пата гьикӀ гьисс ийизватӀа. Чухсагъул. Чи къе мугьман хьанва чи райондиз делегация, составда пуд инсан, пуд участник авазва. Зун, зи заместитель и жи главный редактор Чаказин газетдин Демир Шерифалиев. И случайдалди пользоваться хьана заз чухсагъул лугьуз кӀанзава жи райондин, куь райондин векилриз, что чна къенин гьихьтин мярекат арадал гъанва къе, заз чирвал, кӀуьд лагьай конференция чна кьилиз акъудзавайди я. Лезги чӀалаз, гьелбетда, гьар са районда, лезги районра вирида еке мана ганва, еке фикир гузва. Пака чна жи работникри, управление культурыдин работникри меслят авунва диктант кхьиниз лезги чӀалалди. Къе гьабур кӀватӀ хьанва читальный залда администрациядин работникри, гьакӀ графикда гьар са идарадин работникри и кардиз еке кьетӀен фикир гана, диктантар кхьизва. Лугьуз кӀанзава чухсагъул вирибуруз, еке агалкьунар хьуй. Чи лезгияр вири сад хьана кӀанзава жи чӀал хуьн паталди. Чаз виридаз къенин сувар мубарак хьуй. Чухсагъул, Къисер вах, сара чаз аквазва чи вири лезги чилел Самурдин кьве патани чӀалан месэлаяр векъидаказ акъвазнавайди гьиссзава, инал чаз къвезвай инсанрини гьа кӀвалах мад сеферда успад хъийизва. Исятда, гьуьрметлу тамашачияр, и кӀватӀалдин деринра гьахьзава ина чаз аквазва Лезги газетдин векилар, кьилин редактор Мегьамед стха, Куругъли КӀелетвини ина ава, заз чиз гьабуруни кьве гаф лугьуда. Квез хвашгелди. Куь фикирар къенин юкъуз? Ну, эвелни-эвел заз дидед чӀаларин международный югъ рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава и райондин агьалийриз, вири лезги халкьдиз, кьилди жуван ва гьакӀни чи Лезги газетдин коллективдин патай. Ахпа къе физвай мярекат, им чи гьар йисуз кьиле тухузвай мярекат я, зи фикирдалди, чӀал хуьнин жигьетдай еке метлеб авай мярекат я. Заз гьи къенин мярекатда иштиракзавай ватанэгьлийризни сагърай лугьуз кӀанзава. Ахпа авай гаф, тарифуниз лайихлу гафни лагьана кӀанзавайди я, районда чӀал хуьнин, меденият хуьнин жигьетдай кьиле тухузвай кӀвалахни екеди я. Кьилди Нариман Шамсудиновичаз ва гьада арадал гъанвай, тешкилнавай вири дестедиз, кӀватӀалдизни сагърай лугьуз кӀанзава. Чешне къачуниз лайихлу крарни пара ава. Лезги газетди СтӀал Сулейманан ватанда кьиле физвай пара мярекатрик пай кутазвайди я, газет чинлай халкьдал раижзава. И кӀвалах чна инлай кьулухъни давамарда. Вири Аллагьди хуьрай, сагърай чи халкь, сагърай чи чӀал. ЧӀалан месэлайрал гзаф мукьувай алахънавай кас я. Куьргъули стха, куь къе вуч гваз атанва, за чиз, еке месэлаяр куь гъилени, куь дафтардани, куь рикӀе авазва? Авазва, гьакъикъатдани, и къе кьиле физвай мярекат чи чӀал патал лап важиблу, лап лайихлу кӀвалах я. ИкӀ кӀватӀ хьун, икӀ са фикирдал алай инсанар кӀватӀ хьун, кӀватӀ авун, сифте нубатда гьа им важиблу кӀвалах я къенин юкъуз. ЧӀалан месэлаяр чаз, гьелбетда, гзаф ава, хиялна кӀани, гьуьжетарни гзаф ава, гьа и гьуьжетар ихьтин гьарда вичин гаф лугьун, им, гьа имни хьана кӀанзавай кӀвалах я. Яни чи чӀалал чан алама, гьадан къайгъу чӀугвадай инсанар ава лагьай гаф я. Иниз кӀватӀ хьунин себебни гьам я. Сагъ хьуй куьн, тешкилатчийризни чухсагъул, хъсан кӀвалах тешкилзава чна. Чаз и кӀватӀ хьанвайбурун арада чаз аквазва чи машгьур композитор, муаллим, Билиждин хуьряй атанвай Къагьриман Ибрагимов. Къагьриман, са кьве гаф куь патай. Баркалла лугьуз кӀанзава заз райондин кьиле авай вирибуруз, и кӀвалах кьиле тухузвай муаллимриз лезги чӀалан, лезги чӀал вилик тухузвай гьар са касдиз. Гьам диде-буба хьуй, гьам аял хьуй, лезги чӀал чирзавай, кӀелзавай, и чӀал хвена, им халкь хуьн лагьай чӀал я, пака чи гележег экуьд хьун лагьай чӀал я. ГьакӀ хьайила къуй чи гележег экуьди, бахтлуди, гегьеншди хьурай. Чун миллет лезгияр яз. Гьуьрметлу дустар, Гъулангерик Ибрагьимова чаз къе мугьман я, за чиз гьадан са гаф талгьана акъваздач къенин юкъуз. Къе чӀалан сувар я. Къенин мярекат тешкилай виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, чпин чан сагърай, чӀал рикӀел хуьн, чӀалаз къуллугъ авун им гьар садан мажбурнама я. ГьакӀ хьайила чӀал рикӀел алаз ихьтин мярекатар тешкилзавай чеб вири сагърай. Гьар са касди чӀал хуьник къуьн кутуна кӀанда, чӀал хуьн чи буржи я. Чаз чизва, куьне эхиримжи вахтара цӀийи ктабар акъатнавайди, исятда куь гъиле вуч ава, вучиз лагьайтӀа куь гзаф шиирар манийриз элкъвенва. Исятда цӀийи ктабдал кӀвалахзава за. Ана вири цӀийи шиирар жезва, муьгьуьббатдиз бахшнавайбур, ахпа тӀебиатдиз бахшнавай шиирар, ну, гзаф чка муьгьуьббатдиз бахшнавайбур кӀанзава. Нажмудин муаллим, къенин югъ ви фикирар, ви гьиссер? Чун, аялар, чун дуьньядиз акъатнавайди туькӀуьрнавай литературный чӀал хвена кӀанда. Гьам агакьарна кӀанда чи веледрив. ГьакӀ хьайила са бязибуру икӀ хьана, атӀа хьана лагьанвайди, абур виже къведай ихтилатар туш зи фикирдалди. Исятда чи ктабар дегишар авуна кӀанзава школайри, аялриз тарсар гузвай. ГъалатӀарни ава, грамматический гъалатӀрикай рахазвач зун, и чпин правилаяр кхьена, къайдаяр кхьена, чкаярни туькӀуьрна кӀанзава. Сагърай чи атанвай мугьманар. Абуру вирида чи райондин кьил виниз хкажзава. Чи райондин кьилини кӀвалахзавайди я и чӀал артухарун, вилик фин патахъай, ам хуьн патахъай. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава чи телевидениедиз яб гузвайбуруз виридаз: хуьх вирида лезги чӀал, кӀвалера хуьх лезгидалди, куьчеда, ахпа амай кӀвалахар вири жеда. Играмудин муаллим, къе чӀалан конференция, чӀал, чи культура, вири садахъ галаз алакъада авай шейэр я. Ви фикирар? Зи фикирар, лап хъсан кӀвалах я. И кӀвалах гьар са гьина хьайитӀани вичин дидед чӀал хуьн, има вичин диде кӀанзава, вичин ватан кӀанзава, гьахьтин кӀвалах я. Гьавиляй чна гьа кӀвалах жезмай кьван поддержка авуна кӀанда. Гьихьтин специальность муаллим яз хьайитӀани, вуч яз хьайитӀани, тарсар чна тухвана кӀанда, вступительный, заключительный, анра за им гьакӀ ийизвайди я. Чтоб аялриз патриотвилин, ватанпересвилин, гьахьтин ам хьун патахъай настроение. Муькуь патахъай чна аялриз чагай жедай чи Испикский керамикадин понятиярни гузва, чаз кружок ава. Вот. Гьана желающий аялар къвезва, чна гьабуруз чирзава, герек атайла выставкайризни гъизва шейэр. Ингье чи залдиз къвезва чи таниш, чи аялрин бахчадин заведующий Светлана Нусретовна Сейдалиева. Къенин куь гьиссер гьихьтинбур я? Чи лезги чӀал, чи гуьзгуь чӀал, чи родной, кӀани тир чӀал, къе гьадан сувар я. Ингье, гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва конференцияр физвай чӀехи залдиз. Ина чи эрчӀи патахъ гвазва школайри тешкилнавай стендар, ам Къазанфарбегдин азбукадиз бахшнавайди я, адан чаз чизвайвал 1150 йис хьанва. Им чи еке, чи миллетдин еке тарихдин бинейрикай я, ада чи милливал хуьниз, чи культура вилик тухуниз рехъ гузва. Ва гьа и месэладиз талукьарна, гьа и чи лезги кхьинриз талукьарна къенин чи конференцияни кьиле фида. Адан лозунгни чи чӀехи сегьнедал къалурна ва мугьманар кьабулунал вил алаз акъвазна къенин чи конференциядин зал. Инсанар кӀватӀ жезва, абур яваш-яваш агатзава. Чаз аквазва, зал яваш-яваш ацӀузва, инсанра цӀийи дустарни танишвилерни физва ва чун таниш жеда мад чи конференциядин иштиракчийрихъ галаз. Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин ясли-бахчадай я Магомедова Маида. За вуч лугьуда, чухсагъул квез виридаз инал къе ихьтин мярекат кьилиз акъуднава. Чна чи лезги чӀалал гьамиша дамахна кӀанзавайди я. Чна гьиниз фейитӀани, гьи шегьердиз фейитӀани, гьихьтин къуллугърал хьайитӀани, чна гьамиша чи дидедин чӀал чи рикӀелай алудна кӀандач. Чухсагъул, чан сагърай. Хъсан муаллимрикай, хъсанбур заз чиз, гьабуру къе атанва, инал веревирдер ийизва, мумкин я, къе трибунадихъайни лугьун. Маржанат муаллим, куь фикирар къе? Къе къенин тема за гьа бинедилай лагьайди я, лап кьадайвал, къе чна 150 йисаз адан, Къазанфарбег Зулфукъарован, амунвай югъ къейд ийиз къенин мярекат. ГьакӀ ман и йикъаз талукь яз за зи докладни гьадаз талукь яз кхьенвайди я, дуьньядиз чирагъар куькӀуьрайбур лагьайтӀани жезва, вучиз лагьайтӀа ада чи Дагъустандин чӀалар вири дуьньяда машгьурна, чахъ авай чӀал ихьтин чӀал. Гьадан азбукадикай къени чна менфят къачузвайди я, гьабуру туькӀуьрай усларахъ галаз санал туькӀуьрай азбукадикай. Зун шад я къенин и суварал, дидед чӀаларин йикъа, чи школадини, Кьулан СтӀалрин школадини ина лап хъсан иштираквал ийизва. ТуькӀуьрай стендани чи школадиз сад лагьай чка хьанва ва чи муаллимрин ина хор мани язава ва вирида гуьгьуьллудаказ иштиракзава. Дидед чӀалан къимет гьар са дидедиз, эгер адаз дидед чӀал лагьанватӀа, гьар са дидедиз чир хьана кӀанда, вичин веледдал агакьарна кӀанда. Дидед чӀал тийижир кас пата-къерехдани ватандивай чара кас яз гьисаб жеда чавай, вучиз лагьайтӀа гьам сифте дидед чӀалал рахана, ахпа маса чӀалар чир хьуни, гьелбетда, маса чӀалар чна чирмир лугьузвай туш. Гьикьван гзаф чирайтӀа, гьакьван генани хъсан я, квез чан сагъвал гурай, Аллагь рази хьуй, къенин югъ мубаракрай. Муьгъергандилай Абдулгьашим муаллим атанва, гьам чи тамашачийриз, чи Лезги газет кӀелзавай ксариз мукьувай чизвай кас я. Куь фикирар? Дидед чӀал виридалай вилик сифте нубат яз инсан арадал атайдалай кьулухъ гьа чӀалал рахазвайди я, гьа чӀалал дидедин некӀедихъ галаз адаз гузвай чӀем гьам я чӀалан. Гьар са чӀал, гьи чӀал хьайитӀани, дидед чӀал лугьун, екез дамах чна ийизватӀани, чӀал вуч дегиш жезвай шей, постоянно движениеда авай шей, гьерекатдик квай шей я. Ахпа гьакӀ хьайила гзаф вахтара чна кьазвач, гьакӀ дидед чӀал лугьузва. За чиз, гьамиша акъваз тавуна гьерекатдик квайвиляй гьадаз къимет гана кӀанда, гьадахъ чунни чилишмиш хьана кӀанда, гьа жуьреда. Чун мад культурадин дворецдин фойедиз хтанва. Ина аквазва районди тешкилнавай жегьилрин тешкилатни, волонтёрарни кардик ква, атанвай мугьманар, конференциядин иштиракчияр, гьабуруз чирвилер гузва ва атай ксар кьабулзава, регистрация ийизва. Ибур чи жегьилрин парламентдин иштиракчияр ва волонтёрар я. Куьмекар гузвайди аквазва. Кьасумхуьруьн майдандин патав гвай СтӀал Сулейманан скверда чӀалан конференциядин сергьятда аваз 300 кас райондин жегьилри Седагет Керимовадин «Чун лекьер я» шиир саналди, хордалди кӀелунай флешмоб тухузва. Мярекатда райондин образованидин управленидин, жегьилрин волонтёррин активистри, школьникри, яратмишунрин кӀвалин ва бахчайрин тербия къачузвай аялри иштиракзава. Дагъдин синел муг ийидай, чаз дустуни лекь лагьана, цавун юкьвал руг ийидай. Лекь лагьана, сада хъуьрез, сада куьчез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чӀалагъан лагьанач чаз, цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз, иви хъваз гьазур. ТӀиб лагьана чаз садани, вилерни кваз ичӀи, мичӀи, чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач. Чаз садани кӀек лагьанач, вичел къару, такабурлу, ингье, ажуз такур чӀавуз, кьур виликна къал акъуддай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъдай. Лекь лагьана чаз вирида, кьакьанвилер рам ийидай, дагъларини цаварини чун такурла гъам ийидай, 10 лекь агъзур къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз, лекь акурла чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр? Лекь гафуни куь хиялриз нур гъанани, я лезгияр? Чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акван герек. Чилин винел чун гьар чӀавуз кьил виневаз къекъвен герек. Итимвилихъ гелкъвен герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани чун лекьер хьиз рекьин герек. Икьрар хьанвай вахтунда конференциядин мугьманрин ва иштиракчийрин кьиле райондин ва йикъан мярекатдин регьбер Нариман Абдулмуталибов авай десте конференция физвай культурадин дараматдиз къвезва. Абурун арада чаз республикадин милли политикадин министр Энрик Муслимов, писатель, тарихчи, общественный деятель Ризван Ризванов, Дербентдин педколледждин директор Сеидов Шарафудин, писателрин союздин лезги секциядин кьил шаир Владик Батманов, гзаф йисара Сулейман-Стальский райондин регьбер хьайи, алай вахтунда Общественный палатадин председатель Алимет Миланов ва гзаф чаз чидай ва тийижир мугьманар аквазва. Абур фойеда эцигнавай выставкайрихъ ва экспозицийрихъ, абурун иесийрихъ галаз таниш жезва. Мы допишем сюда. Это студент. А мы допишем, что это Сулейман-Стальский район от главы. Журнал, посвящённый столетию. Хватит, там дальше надо листать. Продолжение. И вот я звучу. И такая информация. Абур за инра продолжать хъийида жагъурна. Ахпа ибуру Алимет Эльмеевич, квез куь кӀанзавани? Ишкил дегишар къе, жегьилвили ишкил эцига. Алимет Эльмеевич, са шикил це куь. Какая информация? Бывший первый секретарь. Да, да, видно. Молодцы, хорошую подготовили информацию. Хотя бывших не бывает. Можете пробовать? Спасибо, спасибо. Ой, да, спасибо, не карманный. Да. Раз такое дело. Это такой снег, что зуб кушает, это большое дело.